lovely. Bilaikia hambai ini cung saudo 27-28 ni bike rally khailekha mega bike rally o bike rally ni bisingti cung phunoi rakha chini bubagrani logeo chung thanchani mari asuk tongo chudo west tripura sipaijola nini kwayo simia chini yo dogoro saudo bu asuk chini thanchani bisingti choba khaiwe chini rights chini economic rights land rights political rights ni bagui coba khaine ni bagui ready omo tini phunoi rakha tabok buskango nirbachon tongo baksa 101 chudu nirbachon ni bagui hine jeng chudu nirbachon ni bagui ya omo chini bobishot sanawani proshno osi jeng tini o bike rally ni bisingti jeng o message ronani nai tani ke jeng jotono saimano asuk bosor kodegma rongoi chini odhikar mayang tomani hani odhikar chini economic rights chini adc direct funding adc empowerment Suno je asuk kedengman deprive khai tongmani bisi election khaiwe asuk deprive khai tongmani hani bagoi ni chung tini bobagrani netrite bobagrani mongbai bobagrano logeronai hnoi chini joto jubogrok or jaga phai tini kabangma lukurok phai jubogrok phai bike rally ni bisingte message ronani sakthar laika tani ke chung jotono saimano thansa si chini kaplai ni lama thansa kri hingkha ke chung kaplai miya khanai chini maharaja je proprone sawo thanchangdi nge chung thancha anglaika thancha angoi chung tabok khorangti salaika goplai bungnai chung thancha tongmani bagoi tabok phane jara thancha tongyaro ba thancha ni sikak jana ni bagoi nai tongjamani rona ang sanani musugo bibranto tangdi bokrok ta mehinde chini tiprasani bagoi chini bobagra asuk satyawi samutang tongmani no sung loge rowe nini ane jotoni chini busaroni bo bicho china lageni bagoi sung buskangote kotor coba mak khainai o coba sung buibai oglaiwani bulaiwani toglaiwani coba ya gণতন্ত্র ni bisingti democracy ni bisingti peacefully chung movement khaiwe tini ni hai jemon tini chung bike rally khailaimani kebono khorok sapano chung mungsa saya gali roya chung peaceful khlaiwe chini odhikar ni bagoi chini khorang chung kaisa khorang chung pisalaika chini odhikar maronai hambai sawu chini next generation no mutangnani bagoi kok sawu phiaba boini party ni neta rok chini bagoi kuno din kok saglak hani bagoi tini ang o bike rally o phainai rok no koboknani muchu chung oro joto phainai joto ni responsibility mananai kami amchai thangoi chung joto no chini takhok bukhok sono chini bobagrani message maronai